lanjut part 3 karena ini tadi HP-nya jatuh. Jadi pencet deh. Jadi lanjut part 3 ya guys. Maaf loh. Sampai kalian lihat kan gubrek. Tadi tuh yang udah kecup, cup, cep. Ini. Jadi aku pengen dapet yang coklat deh. Aku yang matcha. Kali-kali aku dong. Ini tanda guntingnya tuh. Kayak cherry. Kalian baca dulu silahkan. Tuh di sini tuh ada berbagai macam rasa, tuh bisa dilihat. Berita aku sudah lapar karena ini puasa, tapi kita nggak boleh makan, kita nggak boleh ngegodin ya. Ayo di sini siapa yang nggak puasa? Komen ya, yang nggak puasa dan yang puasa. Kalau yang puasa hebat, kalau yang nggak puasa dilek. Wow, aku ini tanda-tandanya. Aku pengennya matcha. Kamu tadi apa? Coklat. Aku nggak mau lihat dulu, jadi kalian aja dulu yang lihat. Ternyata belum kegunting. Semoga Ya, coklat. kamu guntingnya terlalu ini sih. Apa terlalu jangan-jangan nanti dapetnya kan sisa matcha, taruh coklat kalau nggak salah. coklat. Yeay, aku yang benar. Ini strange banget. Siapa yang puasa? Ayo komen di bawah. Tarik ya. tangannya ke atas, jangan lupa komen. Jangan lupa sampai komen dan like semuanya kalian sebanyak-banyaknya biar kita Subrek juga ya. lebih semangat bikin kontennya. Dan nyalain tombol lonceng di bawah. Di atas, di bawah. Di bawah gimana? Ini. Twing. Yang Aku matcha. kelima. Aku taruh sih. Tapi aku pengennya matcha deh. Aku matcha. Gak apa-apa sama. Ini matcha deh kayaknya. Yang nggak tahu kan? Tahu. Apa? Lihat di depan kita ada apa? Apa? Tahu kan? Tahu segala. Ya kan aku juga nggak tahu posisinya di mana. Udah dapat ini doang ya, tadi tuh lumayan loh, dapat Oreo, dapat Tadi itu yang kau. Ada nih, buka yuk. Udah cinta. Canda ini masih ada nasar ya? Dur. Salah di bawah. Padahal kalau asar aku udah buru-buru nih, langsung mandi langsung. Iya. Jalan-jalan capek. Konyol, matcha. Ya beneran dapet. Mau pegang matcha mau nggak? Ini nggak ada selainnya, yang ini tuh yang benar matcha. Kaca di belakangnya nggak ada. Masukin lagi. Langsung yang ini taruh sih. Iya, karena sisa satu. Bungkusan kerak. Bentar. Dari bawah. Bentar. Nih, kalian baca ya. Pantesan. Baca, terus di sini di belakangnya tuh kayak gini. Tadi nggak digambar ya, maaf. Karena aku males. Kok di bawah sih, aneh ya. Karena di atas nggak ada tanda gunting, jadi di bawah aja. Apa ini? Ini tuh aneh. Terus sebalikannya. Kan udah. Kan cuma satu. Oh, berarti yang ini. Yang punya kamu doang. Ada. Lagi. Ini jangan dulu dibuang. Kalian dulu yang lewat. Yang lihat nanti. Nih, semoga kita dapet yang ini. Teata air oro taro. Aku maaf ngeja. Nih, aku bisa baca ya. Blueberry, matcha, taro, coklat. Dapat yang taruh beneran. Jeruk. Nih, kalau yang bagian taruh Penyok. depan belakang. Agak-agak penyok. Tunggu guys, maaf. Oke, sampai sini dulu video dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa Dadah. like, komen, dan subscribe sebanyak-banyaknya. Bye. Kiss dulu, kiss. Gitu. Ih, gini.